Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнчи «Ир пулсан» кӑларӑм сирӗнпе пӗрле паян эпир Дмитрий Вериялов тата Мария Шагарова. Савӑк кӑмӑл-туйӑмпа паянхи куна ҫеҫ мар, ҫак мухтавлӑ эрнене те пӗрле Чӑваш наци телекуравӗпе пуҫлар. Паянхи илемлӗ, ир-ирех тӑрӑшса пӑхакан хӗвелшӗн тав тумашкӑн, ҫӗнӗ куна хамӑр куҫпа курма, хамӑр урапа утма пултарнишӗн ҫӳлти Турра тав тума та манар мар. Пиччӗнчи йӑлтӑр кулла вӑратар, хаваслӑ кӑмӑл-туйӑма та тӑр-тӑр, ҫӗнӗ кун пуҫланчӗ тесе калар. Ҫавӑн пекех паянхи куна лайӑх кӑмӑлпа пӗрле кӗтсе илер. Урамра чӑнах та питӗ лайӑх, питӗ вӑйлӑ ҫанталӑк. Килте пӗрре те ларас килмест тата ӗҫе те каяс килмест тесе калама та пулать, мӗншӗн тесен урамра нумайрах ҫӳрес, уҫӑлса ҫӳрес килет. Анчах та ир пулсан кӑларӑм юлташсем пӑхмаллах, мӗншӗн тесен пире пирӗнпе пӗрле эсир ҫӗнӗ куна пуҫлатӑр пулсан сирӗн ӗҫ кунӗ, ҫӗнӗ кун тата та лайӑхрах иртсе каять. Ҫавӑнпа та эсир йӑвана ан пӑсӑр, ир пулсан кӑларӑмпа пӗрле пуҫлӑр ҫӗнӗ куна. Кашни кун, кашни эрне тата та тухӑҫлӑрах пулӗ ҫапла, Дима. Хӑш чухне ӗҫе утатӑн та ҫак асамлӑ, ҫав тери шерпет евӗр пылак ҫанталӑкпа киленетӗн те. Мӗншӗн-ши студи ҫав тери ҫӑмӑл мар? Урама илсе тухса лартнӑ пулӑттӑмӑрччӗ те. Ҫавӑнпа пӗрлех чӗвӗл-чӗвӗл юрлакан кайӑксемпе пӗрле ҫӗнӗ куна телекуракансемпе кӗтсе илеттӗмӗрччӗ тетӗн. Анчах та ку, паллах та, ырӑ, темӗнле асамлӑха шантаракан шухӑшсем. Ҫакӑн пек хӑтлӑ студирен пур телекуракан патне те эпир савӑк кӑмӑл-туйӑм валеҫетпӗр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр. Дима палӑртнӑ пекех урамра ытларах уҫӑлса ҫӳрӗр. Ма тесессӗн эпир хӗвел айӗнче хӗртӗнсе ҫӳресе ман шутпа уҫӑ сывлӑшпа тулли кӑкӑрпа сывлама пултаратпӑр. Чи кирли тата, Дима, эсӗ илтнӗ пулӗ-ха, тухтӑрсем калаҫҫӗ, хусканни вӑл хӑвна хӑв сывлӑх парнелени теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ытларах ҫухрӑмсем хыҫа хӑварни вӑл кашни ӳт-пӳ пай кӗлеткешӗн тӑрӑшни кӑна пулать пулӗ тетпӗр. Паянхи куна та спортпа кӗтсе илер апла пулсассӑн. Тата халӗ вара паллашӑр паянхи кунпа тӗплӗнрех. Сире каласа паратпӑр, мӗнпе паллӑ-ши паянхи кун? Палӑртса хӑварас килет, ӑна пирӗн ӗҫтеш кунран-кун рубрикӑна Алексей Александров Элтияр хатӗрлесе йӗркелесе пырать. Тимлӗ пулар. Пӗтӗм тӗнче шайӗнчи электроҫыхӑнупа информаци обществин кунӗ. Пӗтӗм тӗнчери ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн эрни пуҫланать. 1868 ҫулта Муркаш тӑрӑхӗнчи Ильинкӑра Атӑл тӑрӑх ҫул ҫӳренӗ ӗмпӳ иккӗмӗш Сантӑр патшан ывӑлӗ Алексей Романов генерал-адмирал чарӑннӑ. Вӑл чей ӗҫме ларнӑ вырӑнта 1869 ҫулта кунти халӑх 8 метр ҫӳллӗш стела вырнаҫтарнӑ. 1917 ҫулта Хусанта Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи тӗп халӑхсен пӗрремӗш съезчӗ пулнӑ. 1932 ҫулта Чӑваш Енри симфони оркестрӗ пӗрремӗш концерт панӑ. 1968 ҫулта Италири Венецире Чапаев ятлӑ карапа шыв ҫине антарнӑ, вӑл Хура тинӗсре ҫӳренӗ. 1983 ҫулта Ҫӗмӗрлере историпе таврапӗлӳ халӑх музейӗ уҫӑлнӑ. 2003 ҫулта ҫу уйӑхӗн 17-мӗш 18-мӗшӗсенче Шупашкарта хӑвӑрт утассипе Европа кубокне ҫӗнсе илессишӗн халӑхсем хушшинчи шайра ӑмӑрту иртнӗ. Халиччен кунашкал ӗҫ-пуҫ Раҫҫейре пулман. Шупашкарти ӑмӑртӑва 27 ҫӗршывран 240 спортсмен килнӗ. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчи Асанкассинчи 1949 ҫулта актер, режиссер, Чӑваш Ен ӳнер тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, чӑваш халӑх артисчӗ Николай Корчаков ҫуралнӑ. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Ҫирӗклӗ Шӑхалӗнче 1927 ҫулта театр ӳнерҫи, Чӑваш СССРӗн тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи Николай Максимов кун ҫути курнӑ. Канаш тӑрӑхӗнчи Асхвара 1920 ҫулта истори ӑслӑлӑхӗсен докторӗ, Чӑваш СССРӗн аслӑ шкулӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Владимир Калашников профессор ҫут тӗнчене килнӗ. Кунран кун рубрика сирӗн талӑк тӑршшӗпех тӑсӑлтӑр. Паянхи кун та сирӗн пурнӑҫра ӗмӗр асра юлмалли самантсем пулччӑр. Юлташсем аса илтеретпӗр, эпир сирӗнпе пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫыхӑну тытатпӑр. Кӗтетпӗр сирӗн шухӑшӑрсене. Паян акӑ мӗн пирки калаҫасшӑн эпир сирӗнпе. Ҫӗнӗлӗхсем пирки сӑмахлатпӑр. Эсир ҫӗнӗлӗхсене мӗнле йышӑнатӑр? Пурнӑҫа час-часах ҫӗнӗлӗхсем кӗртетӗр-и? Чи хастаррисене театра ҫитме билет парнелетпӗр. Ҫавӑнпа та ҫырӑр, пирӗн ВКонтакте ушкӑна кӗрӗр, комментарисем хӑварӑр. Кӗтетпӗр сире. Сирӗн ВКонтакте приложени телефонра ҫӗнӗлмен пулсан ҫӗнӗтӗр. Ҫӗнӗлӗхсем пирки калаҫатпӑр вӗт эпир. Ҫапла, ҫӗнӗлӗхсем пирки сӑмахланӑран пирӗн ыйтӑвӗ сахал, ма тесессӗн ҫак тема вӑл хӑй темӗнле асамлӑха илсе кӗрет пек туйӑнать. Вӑл тарӑннӑн шутласа кайсассӑн хӑех хуравӗсене тупать. Унта ытлашши ыйту та кирлӗ мар. Хӑвӑр пурнӑҫри ҫӗнӗлӗхсем пирки каласа кӑтартма та эсир кӗтетӗр вӗсене е ҫук пӗтӗмпех пирӗнпе пайлашма пултаратӑр. Пирӗнпе ҫыхӑнасси сирӗн алӑра, туссем. Кун пирки манса ан кайӑр. Чи кирли эпир те яланах пӗлсе тӑратпӑр. Телекуракансене ҫакӑн пек хӑйсен шухӑшӗсене пӗр тӗве пухса, илемлӗн шӑрҫаласа комментари евӗр пирӗн тӗпеле ӑсатмашкӑн вӑхӑт кирлӗ. Вӑхӑт уйӑрса паратпӑр. Ҫак самантрах ҫамрӑк журналист Милена Алексеева сире гороскоппа паллаштарӗ. Гороскоп янӑранӑ хушӑра хӑвӑр паллӑна кӗтнӗ вӑхӑтра эсир, паллах та, паянхи тема пирки тарӑннӑн шутлама пултаратӑр. Сурӑхсене паян тӗлӗнмелле пулӑмсем кӗтеҫҫӗ, анчах та ҫакӑншӑн кулянма кирлӗ мар, мӗншӗн тесен вӗсене кура сире савнипе ӑнӑҫлӑ лару-тӑру кӗтет. Вӑкӑрсене ҫӑлтӑрсем таврари пулӑмсемшӗн сахалтарах пӑшӑрханма сӗнеҫҫӗ. Каҫкӳлӗм вӑхӑта килте ҫемьепе ирттерме ӑнӑҫлӑ пулать. Йӗкӗрешсем паян хӑйсене пустуях кӑшлаҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире хӑвӑра ытлашши хурлама хушмаҫҫӗ. Сирӗн ӑспа тӳпери чи инҫе ҫӑлтӑрсем патне те ҫитме пулать. Раксен паян кашни утӑма тӑвиччен тӗплӗн шутлас пулать. Отпуска кайма хатӗрленекенсен хӑйсен сывлӑхне тӗрӗслес пулать, уйрӑмах хӑвӑра начартарах туятӑр пулсан. Арӑслансем тахҫанах лавккасем тӑрӑх ҫӳреме ӗмӗтленнӗ. Паян вара эсир тинех ҫак ӗмӗте пурнӑҫа кӗртеетӗр. Сире ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ. Кӑмӑл вара кун тӑршшӗпех ҫӗкленӳллӗ пулать. Хӗрсен кунӗ паян ҫул ҫинче иртет. Укҫа-тенкӗ енчен йывӑрлӑхсем пулнӑ пулсан паян вӗсем пӗтеҫҫӗ. Пӗр-пӗр тӑван вӗри кӑмӑллӑ чухне хӑвӑра лӑпкӑ тытма тӑрӑшӑр. Тарасасем паян хаваспах ӗҫе ҫул тытаҫҫӗ. Анчах та пӗр-пӗр ӗҫтешпе сире паян хирӗҫӳ кӗтме пултарать. Бизнес тытса пыракансен вара паян енчӗк аванах хулӑмланать. Скорпионсенчен паян нумай ҫывӑх тӑван канашсем ыйтма килет. Каҫкӳлӗм вара сире те пулӑшу кирлӗ пулать. Анчах та укҫа-тенкӗ енчен паянхи куна ҫемьепе ирттерме тӑрӑшӑр. Ухӑҫӑсене паян вӑрҫакансем чылайӑн пулаҫҫӗ. Анчах та ӑшӑ сӑмахпа чуна ҫунатлантаракансем те сахалӑн пулмаҫҫӗ. Ӳнерпе кӑсӑкланакансен вара паян пуҫӗсене аванах шутлаттарас пулать. Тукачекисен паян ӗҫре пуҫ ҫӗклемесӗр вӑй хурас пулать. Юрату ҫырӑвӗсем пирки те манма тивет. Хут ӗҫӗсемпе питӗ тимлӗ пулас пулать. Унсӑрӑн премисӗр тӑрса юлас хӑрушлӑх пур. Шывтӑкансен паян ҫынсене пустуй шантармалла мар. Паянхи кунпа пурӑнма тӑрӑшӑр, сывлӑха упрӑр. Апат ҫиме ларас умӗн алӑ ҫумалли пирки манма кирлӗ мар. Пулӑсене паян вылянчӑк кӑмӑла пула ӗҫлеме йывӑртарах пулӗ. Сирӗн урамра уҫӑ сывлӑшра пулас килет. Шутламасӑр утӑмсем ан тӑвӑр, унсӑрӑн пысӑк ҫухатусем кӗтме пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхсемпе. пирки сӑмахлатпӑр та, вот ӳлӗмрен нумай чухне ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашӗсем пире умри ҫӗнӗлӗхсем пирки асӑрхаттараҫҫӗ. Ӗненет-и ҫакна ҫын е ҫук, паллах, вӑл кашни ҫынран хӑйӗнчен килет. Ҫапах та ҫӑлтӑрсем асӑрхаттарни сирӗншӗн яланах усӑллӑ кӑна пултӑр тесе палӑртас килет тусӑмӑрсем. Тепӗр хут аса илтерсе хӑваратпӑр, ҫак асамлӑ кун эпир ҫӗнӗлӗхсем пирки калаҫатпӑр. Эсир ҫак пурнӑҫран ӑнсӑртран килекен ҫӗнӗлӗхсене еплерех йышӑнатӑр? Сирӗн пурнӑҫра час-часах ҫӗнӗлӗхсем пулса иртеҫҫӗ. Ҫак тема йӗри-тавра ВКонтакте социаллӑ сете кӗрсе Чӑваш наци телерадиокомпани ушкӑнне тупса юлашки пост айне комментари евӗр хӑвӑр шухӑшӑрсене тӗрлесе хӑварма пултаратӑр. Арина Алексеева ҫырса хӑварнӑ «Савам пурне те» тет. Ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫа яланах ҫӗнӗ сӑн кӗртеҫҫӗ, ӑна ҫӑмӑллатаҫҫӗ. Ача чухнех вылянӑ чухне эпир нумай ӗмӗтленеттӗмӗр. Тӗслӗхрен, пӗр-пӗринпе телефонпа калаҫнӑ пек. Тата ҫав самантрах пӗр-пӗрне курнӑ пек е кнопка пусса тӗрлӗ япаласем тӗрлӗрен ӗҫе хӑйсем тӗлленӗ, тӗллӗн пурнӑҫланӑ пек. Акӑ ҫак самант ҫитрӗ те. Авалхи аттесемпе, асаттесемпе асаннесене тӑратса лартсан пулсан тӗлӗннипе шӑлт аптраса каятчӗҫ пуль. Шывӗ, ҫутҫанталӑк газӗ килтех, кӗпе ҫумалли машинсем, апат хатӗрлемелли тӗрлӗрен механизмсем, карас телефонсем, арҫынсен ӗҫ инструменчӗсем, пахчара ӗҫлемелли агрегатсем тата ытти те. Вӗсем пурнӑҫра йӑлтах хӑй аллипе тунӑ нимӗнле ҫӑмӑллӑх та пулман. Ҫапах та выльӑх та усранӑ, ӗҫне те ҫӳренӗ, пахчара та ӗлкӗрнӗ, ачисене те ӳстернӗ. Эпир малтанхи пурнӑҫра та пурӑнса курнӑскерсем, танлаштарма та савӑнма пултаратпӑр, мӗн тери ҫӑмӑл пурӑнатпӑр эпир халӗ. Уйрӑмах тӗрлӗрен электронлӑ программӑсем тата автоматизирленӗ системӑсем ҫинчен каласа хӑварас килет. Кам вӗсемпе ӗҫлет, ҫав мана ӑнланать. Тем пысӑкӑш отчетсем темиҫе хутчен шутласа тата хут ҫине куҫарса пайтах тертленнӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Халӗ вара ҫав енӗпе ӗҫлеме ҫӑмӑл. Ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫа кӗрсе пыни питӗ аван тесе шухӑшлатӑп. Хӑш-пӗр ҫӑмӑллӑх малтанлӑха питӗ йывӑр пек туйӑнать тен, малтанлӑха хамӑр ӗҫлеме пӗлменнипе пурнӑҫ малалла тумалли ӗҫсем тата нумай пурӑҫпа шай ҫирӗппӗн утса пыма сире иксӗлми вӑй-хал сунатӑп, тесе ҫырнӑ Арина. Арина питӗ пысӑк комментари ҫырса хӑварнӑшӑн сире питӗ пысӑк тав. Чӑнах та тӗрӗс шухӑшсем ҫырса хӑварать Арина. Унччен вӗт-ха ҫак ҫӑмӑллӑхсем, ҫак ҫӗнӗлӗхсем пулман. Мӗнле пурӑннӑ пирӗн аттесемпе аннесем, асаттепе асаннесем. Эпир халь ҫак ӗҫе ӗҫсене хӑвӑртрах тӑватпӑр та юлнӑ вӑхӑта мӗне тӑкатлатпӑр эпир? Мӗн тӑватпӑр? Утса ҫывратпӑр, гаджетсенче ларатпӑр, тата ытти те, тата ытти те. Тӗрӗссипе палӑртсассӑн, Дима, паянхи темӑна сӳтсе явнӑ чух маларах эпир ҫакӑн пек аваллӑха таврӑнман. Санпа ҫапла вӗт. Арина тӗслӗх евӗр илсе кӑтартрӗ те, Мӗнле пурӑннӑ-ха пирӗн кукамай-кукаҫисем, асатте-асаннесем? Акӑ, сӑмахран, япала ҫӑвакан машинӑнах илер. Паянхи кун вӑл ҫуса панипе кӑна ҫырлахтармасть, типӗтсех парать. Тата ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ технологисем аталанса пынӑ май вӑл ҫуса кӑларнӑ япалана тата якатма та пултарать. Унччен, сӑмахран, утюгӗсем те паянхи пек ятарлӑ паспа пулман. Анчах та паянхи кун машина темиҫе ҫын ӗҫне тума пултарать. Тата шутласа пӑх-ха, лавккари сутуҫӑн ӗҫӗ мӗнле йывӑр пулнӑ. Коробкисене йӑтмалла, унсӑр пуҫне ятарлӑ счетчикпа шутламалла пулнӑ вӗт-ха ҫын мӗн туяннине. Паянхи кун пӗр кнопка пусатпӑр та пӗтӗмпех ҫӑмӑл. Коробкисене вара сутуҫӑсем мар, уйрӑм чухне ҫакӑн пек ятарлӑ грузчиксем йӑтаҫҫӗ. Кашни професси ҫумне хутшӑнса ҫакӑн пек тӗслӗх илсе пама пулать пулӗ. Арина, эпир сире паянхи мӗн пур пирӗн пурнӑҫра ҫавна хӑвӑр комментарипе тата та хаклама вӗрентнӗшӗн тав тӑватпӑр. Ытти телекуракансен шухӑшӗсене те тем пекех кӗтетпӗр. Виктор Шамбуллин репертуарӗнчи «Мӗншӗн» юрра халех эфира кӑларас килет. Сип-симӗс курӑк хушшинче Выртаттӑмӑр ӗмӗтленсе Янкӑр та ҫутӑччӗ тӳпе Эпир телейлӗччӗ пӗрле. Анчах мӗншӗн ҫапла пулать? Телей килсен мӗншӗн каять? Тӗнче илемӗ ҫук. Чуна хура тунсӑх пусать. Мӗншӗн ҫулла иртсе каян-ши? Хурӑн мӗншӗн ҫулҫӑ тӑкан? Уйрӑлу ҫинчен ма каланӑ-ши? Ӗмӗрлӗхе ма уйрӑлан? Мӗншӗн ҫулла иртсе каян-ши? Хурӑн мӗншӗн ҫулҫӑ тӑкан? Уйрӑлу ҫинчен ма каланӑ-ши? Ӗмӗрлӗхе ма уйрӑлан? Юратӑр пӗр-пӗрне. Телейлӗ пулӑр, туссем! Ытла юратнӑшӑн каҫар, Сана нихҫан сунман начар, Манран та вӑйлӑрах савма Тепри пултарӗ-ши сана? Ҫак юрӑ санпа ман ҫинчен, Пирӗн иртнӗ телей ҫинчен Аса илтерӗ кӗр ҫитсен, Кашни ҫул ӗмӗр вӗҫӗччен. Мӗншӗн ҫула иртсе каян-ши? Хурӑн мӗншӗн ҫулҫӑ тӑкан? Уйрӑлу ҫинчен ма калан-ши? Ӗмӗрлӗхе ма уйрӑлан? Мӗншӗн ҫула иртсе каян-ши? Хурӑн мӗншӗн ҫулҫӑ тӑкан? Уйрӑлу ҫинчен ма калан-ши? Ӗмӗрлӗхе ма уйрӑлан? Вот ҫапла. Ырлӑх-сывлӑх, телей, юрату сире, туссем. Тепӗр хутчен пӗрле ҫапла-и? Мӗншӗн ҫула иртсе каян-ши? Хурӑн мӗншӗн ҫулҫӑ тӑкан? Уйрӑлу ҫинчен ма калам-ши? Ӗмӗрлӗхе ма уйрӑлам? Мӗншӗн ҫула иртсе каян-ши? Хурӑн мӗншӗн ҫулҫӑ тӑкан? Уйрӑлу ҫинчен ма калан-ши? Ӗмӗрлӗхе ма уйрӑлан? Кулленхи пурнӑҫра пирӗн ума тӗл пулакан, тухса тӑракан мӗншӗн ыйту ҫине паянхи кулленхи ҫӗнӗлӗхсем пӗтӗмпех хурав тупчӑр тесе калас килет. Хамӑр кӑларӑма малалла тӑснӑ май паян эпир ҫӗнӗлӗхсем пирки калаҫатпӑр. Ытти телекуракансем тата мӗн шутлаҫҫӗ-ши? Лариса Пасхина ҫырса хӑварнӑ ырӑ ир пурне те тет паянхи кун ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫа ҫӑмӑллатаҫҫӗ. Ҫавӑнпа хаваспа вӗсене йышӑнатпӑр, усӑ куратпӑр тет. Лариса, чӑнах та, хаваспа вӗсене йышӑнатпӑр эпир. Анчах та пур ҫавӑн пек ҫынсем ҫӗнӗлӗхсене хаваспах йышӑнсах каймаҫҫӗ. Вӗсем, вӗсем ӗлӗкхи пек пурӑнасшӑн, ӗлӗкхи пек ӗҫлесшӗн. Тӗрлӗрен ҫынсем пур. Алина Савельева ҫырса хӑварнӑ тата салам пурне те тет, ҫӗнӗлӗхсем ҫын пурнӑҫне пит ҫӑмӑллатаҫҫӗ. Эпир пӗчӗк чухне ялти урамсенче асфальт та ҫукчӗ, газ та кӗртмен, интернет мӗнне те пӗлмен. Халь пачах урӑхла, пурӑнма аван, тесе ҫырса хӑварнӑ Алина. Килӗшетпӗр. Тав тӑватпӑр тата ир-ирех пирӗнпе ҫыхӑнма вӑхӑт тупнӑшӑн ҫапла питӗ аван. Аслӑрах ҫулхи кинемейсем каланине пӗрре кӑна илтмен ӗнтӗ ялсене кайсассӑн. Пурӑнасчӗ те пурӑнасчӗ. Ним те тумалла мар вӗт-ха. Шывӗ кӗрет, каялла тухать, мунчи пӳртрех теҫҫӗ, душа калаҫҫӗ-ха ӗнтӗ. Апат пӗҫерме те, таҫта пахчана хуран ҫакса ямалла мар. Газ плити умӗнче тӑрсах ҫур сехет хушшинче техӗмлӗ апат ҫиме пулать. Е паянхи кун кӗсье телефонне алла ил те шӑнкӑравласа кала, манӑн ҫавна ҫиес килет те. Ҫур сехетрен эсӗ мӗн пирки ӗмӗтленетӗн, ҫак апат сан умрах пулма пултарать. Вот шел пулин те эпир ӗнтӗ ҫак ҫӗнӗлӗхсене мӗнле каламалла кирлӗ пек йышӑнатпӑр пулӗ. Ҫакӑн пек пулӑшу евӗр мар кирлӗ пек йышӑнатпӑр та хӑш чухне тута тӑсса мӗн тери йывӑр пурнӑҫ тесе калама та вот мӗнле каламалла сире вӑтанмастпӑр. Шел пулин те, тусӑмӑрсем кашни кунпа киленсе, кашни самантпа хавхаланса пурӑнасчӗ. Чи кирли пурнӑҫ парнелекен ҫӗнӗлӗхсем пире яланах ырӑ енне улӑштарччӑр, тикӗс ҫулпа илсе пыччӑр тата паян мӗн пур ҫавна хаклама вӗренччӗр тесе калас килет. Эсир енчен те ҫӗнӗлӗхсем пирки хӑвӑр шухӑшӑра пирӗн тӗпеле илсе ҫитерес тетӗр пулсассӑн, тархасшӑн ВКонтакте социаллӑ сете кӗрсе Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнче хӑвӑр хастарлӑха кӑтартӑр. Эпир хастар, маттур тата ир-ирех тӑрса пирӗнпе ҫыхӑнакан пултаруллӑ телекуракансене сума суса парне парса хавхалантарӑпӑр. Ҫӗнӗлӗхсем пиччӗнче йӑлтӑр кулӑ ҫуратчӑр. Паянхи кун та ҫӗнӗлӗхсемпе пуян пултӑр темелле пулӗ, Дима. Ҫапла пултӑр. Чӑнах та юлташсем кӗтетпӗр сирӗн комментарисене ҫырса хӑварӑр. Тен, пире куракансен хушшинче ҫӗнӗлӗхсемпе килӗшмен ҫынсем те пур. Акӑ калӑпӑр, хӑшӗ-пӗрисем халь те ҫыру ҫырма юратаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫыру ҫырни вӑл питӗ мӗне кас романтикӑллӑ тесе калама пулать. Электронлӑ ҫыру ҫырни ахаль мӗн ҫырнӑ, ҫырнӑ ӑна, анчах хут ҫинче алӑпа ҫырнӑ ҫыру вӑл вара хитре япала. Ҫапла тата паянхи кун ӗнтӗ ҫакӑн пек алӑпа ҫырнӑ ҫырӑва чӑн-чӑн раритет теме те пулать. Вӑл мӗнле каламалла кӑмӑллӑ, пиччӗнче йӑлтӑр кулӑ ҫуратакан чи кирли асӑнмалӑх упранакан япала. Кун пек тӗслӗхсем пайтах. Ҫавӑнпа та мӗн пур ҫав ҫӗнӗлӗхе хаклама упрама пӗлесчӗ. Эпир те ир пулсан кӑларӑмра кулленех сире ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ хӑнасемпе паллаштарма. Унсӑр пуҫне сирӗн сенкер экрансем ҫинче вӑхӑтран вӑхӑта ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ, ир-ирех тӑрса ура хуҫса ташлама хистекен, ирхи зарядка тума пулӑшакан юрӑсемпе савӑнтарма тӑрӑшатпӑр. Ҫак самантрах Елена Брис репертуарӗнчи «Эпӗ юмахри сӑнари» ятлӑ илемлӗ вӗр ҫӗнӗ юрӑ пулӗ. Тинкерте эс таврана тытсамччӗ сӑра ална Куҫар-ха шур хут ҫине ҫак пурнӑҫ илемне. Ҫук, ан вӑтан, эпир пӗр пек санпала. Пӗрле чухне йӑлт йӗркеллӗ, эпӗ телейлӗ, эп телейлӗ. Ай-дари-дари, там-дари-дари, эп юмахри чи хитре сценари. Ай-дари-дари, там-дари-дари, эсӗ вара кӑштах асамҫӑ мар-и? Ай-дари-дари, там-дари-дари, эп юмахри чи хитре сценари. Ай-дари-дари, там-дари-дари, эсӗ асамҫӑ мар-и? Енчен те эс паянчен нихҫан та ӗмӗтленмен, эп парнелетӗп сана ҫап-ҫут ҫунат кӑна. Пирӗн чунсем тӗнче хӗрне вӗҫнӗҫем сар уйӑха та тӗл пулӗ, ҫӑлтӑр та тупӗ, ҫӑлтӑр тупӗ. Ай-дари-дари, там-дари-дари, эп юмахри чи хитре сценари. Ай-дари-дари, там-дари-дари, эсӗ вара кӑштах асамҫӑ мар-и? Ай-дари-дари, там-дари-дари, эп юмахри чи хитре сценари. Ай-дари-дари, там-дари-дари, эсӗ асамҫӑ мар-и? Ырӑ ир пултӑр тепӗр хут хаклӑ куракансем. Сирӗнпе ҫавӑн пекех ир пулсан кӑларӑм. Ҫавӑн пекех эпир Дмитрий Верьялов тата Мария Шагарова сирӗнпе. Ҫавӑн пекех сире савӑк кӑмӑл-туйӑм парнелес тетпӗр тата хамӑр йӑлана пӑсмасӑр пирӗн тӗпеле килсе ҫитнӗ хӑнапа паллаштарас тетпӗр. Тусӑмӑрсем, шӑпах та ыран Пӗтӗм тӗнчери музей кунӗ. Ҫавӑнпа та паянхи кун эпир музей тӗнчипе, музей кун-ҫулӗпе, музей пурнӑҫӗпе ытларах паллашас тесе хамӑр тӗпеле Чӑваш наци музейӗн директорне, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченне Ирина Петровна Меньшиковӑна йыхравлас терӗмӗр. Ирина Петровна, сывлӑх сунатпӑр. Ырӑ пурне те. Еплерех кӑмӑл-туйӑмпа эсир ир пулсан кӑларӑма килсе ҫитнӗ? Паян ирхи ҫанталӑк питӗ хитре, питӗ лайӑх. Эсир йӑл кулатӑр. Кунӗ лайӑх тесе шутлатӑп. Ыран уяв. Ыран уяв, чӑнах та эпир уявӑн пӗр пайне ирттертӗмӗр. Шӑматкун пирӗн музейсен каҫӗ пулчӗ. Ҫавӑнпа та кӑмӑл мӗншӗн пӑсас кӑмӑла? Питӗ лайӑх. Килӗшетпӗр. Тӗрӗссипе каласассӑн наци музейне кӗрсессӗн кашни кун уяв теме пулать. Пӗр кӗтессе пӑхатӑн, унта ятарлӑ маҫтӑр-класс, тепӗр кӗтессе пӑхатӑн, унта экскурсипе паллаштараҫҫӗ тата ытти те, тата ытти те. Музей ӗҫченӗн ӗҫӗ питӗ кӑсӑклӑ пулни никама та иккӗлентермест пулӗ. Ирӗк пар сире калаҫӑва пуҫланӑ-пуҫламан Пӗтӗм тӗнчери музейсен кунӗ ячӗпе саламламашкӑн тата Чӑваш наци музейӗнче тӑрӑшакансемшӗн уйрӑм ҫулталӑк кӑҫал. Шӑпах та 2021 ҫулта авалхи музей пӗр ӗмӗр тултарчӗ. Вӑл 100 ҫулта халӗ. Хӗрлӗ тӳремре вырнаҫнӑ ҫав тери илемлӗ куравсемпе кулленех куракансене савӑнтаракан музейӗн пуласлӑхӗ ҫутӑ пултӑр тетпӗр. Мӗнле пурӑнать-ха Чӑваш наци музейӗ паянхи кун? Ну, эсир веҫех каласа патӑр. Чӑнах та кӑҫал 100 ҫул музейӗн эпир тӗрлӗ-тӗрлӗ япаласем, тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисем ирттеретпӗр. Хальхи вот ку шӑматкун ирттернӗ музей каҫӗсен каҫне те эпир ҫак пирӗн музейӗн 100 ҫул тултарнине халалласа ирттертӗмӗр. Ун вӑхӑтӗнче эпир музей профессисем ҫинчен каласа парас терӗмӗр, тӗрлӗрен мастер-классем. Пирӗн филиалсем вӗсем пурте ӗҫлерӗҫ вӑл каҫ. Кам астумасть, кам пӗлмест, аса илтерсен йӑнӑш пулмасть пуль. Пирӗн музейӗн чи пӗрремӗш ҫак истори вӑхӑтӗнче ҫӗршыв хушшинчи чи пӗрремӗш филиалӗ вӑл Иванов Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ литература музейне пӗрремӗшне уҫнӑ. Ун хыҫҫӑн пирӗн Чапаев музейӗ уҫӑлчӗ тата кӑшт каярах Ҫеҫпӗле халалласа хатӗрленӗ икӗ музей уҫӑлчӗҫ. Пурте астӑватӑр пулин те нумаях пулмасть 2015 ҫулта пирӗн тепӗр филиал ӗҫлеме пуҫларӗ. Ку вӑл Чӑваш тӗрри музейӗ ӗҫлет. Унсӑр пуҫне пирӗн тата ҫак пирӗн хамӑр тӗп ҫуртран инҫе мар Ехрем Купса бульварӗнче вырнаҫнӑ унӑн тӗп ҫурчӗ. Ефремовсен тӗп ҫурчӗнче вырнаҫнӑ тепӗр музейпа курав центрӗ пур. Унта пирӗн Чӑваш Республикин ҫар мухтавӗн музейӗ пур. Ҫакӑн чухлӗ пирӗн пайсем пысӑк, нумай. Ҫавӑнпа та вӗсем пурте пирӗн ҫак пулас ыран ҫитекен музейсен кунне халалласа ирттернӗ музейсен каҫне ирттертӗмӗр. Эпир ӗнтӗ шӑматкун икӗ япалана пӗрлештерес терӗмӗр. Пирӗн музей каҫӗ кӑна мар, музей кунӗ те пулса иртрӗ. Ҫак музей кунӗ вӑхӑтӗнче эпир хурӑн кунӗ тесе тӗрлӗрен япаласем ирттертӗмӗр. Хурӑнсем, хурӑн ҫинчен каласа патӑмӑр. Ача-пӑчасем хурӑнран, хурӑн татӑкӗсенчен тӗрлӗрен кӳлепесем турӗҫ. Ҫавӑнпа та эп шутланӑ тӑрӑх пирӗн шӑматкун каҫӗ питӗ ҫакӑн пек тулли иртрӗ тесе шутлатпӑр. 100 ҫул тултарни пирки каласа пар-ха тӗплӗнрех. Мӗнлерех иртсе кайрӗ уяв, мӗнле ирттерсе ятӑр эсир ӑна? Ӑҫтан-ӑҫтан хӑнасем килчӗҫ ҫак уява? Пӗрнесен эсӗ 100 ҫул тултариччен килнӗччӗ пирӗн пата хӑнана мӗнле тӗллевсем лартни пирки каласа панӑччӗ. Анчах та мӗнлерех иртсе кайрӗ чӑнах та ҫак уяв? Ну, эпир шутланӑ тӑрӑх иртсе кайман-ха вӑл. Ҫулталӑк. Юбилей ҫулталӑкӗ ҫулталӑкӗпех пырать, ҫавӑнпа та ӗҫсем пуҫсем иртмен. Ҫапах та тӗп мероприятисем ирттертӗмӗр ӗнтӗ тесен те тӗрӗс пулать пӗлмешӗн тесен. Ак сӑмахран, шӑп та лӑп кунӗнче, шӑмарха вӑл февралӗн 12-мӗшӗнче уяв ирттертӗмӗр эпир. Хамӑр пата хӑнасем, хамӑр республикӑри хӑнасемпе пӗрле ирттертӗмӗр. Ак иртнӗ уйӑхра, апрель уйӑхӗнче, чӑнах та пирӗн пата, эсир тӗрӗс калатӑр, пирӗн регионран, регионти музейсенче ӗҫлекенсем килсе пире ҫак уявпа саламларӗҫ. Унсӑр пуҫне эпир тата ҫак музейри, музей ӗҫӗсенчи хальхи вӑхӑтри чи хӗрӳ ыйтусене сӳтсе явса тӗрлӗрен ҫакӑн пек секцисем, точкӑсем шутласа калаҫрӑмӑр. Мӗншӗн тесен эпир хамӑр ҫакӑн пек ыйтусене сӳтсе явма пирӗн ҫӗршыври малти музейсенче, федераллӑ музейсенчи специалистсене чӗнсе илтӗмӗр. Сӑмахран, музейсене цифровизаци тӑвас пирки пысӑк калаҫу пулчӗ. Унта пирӗн пата Эрмитажран та, Царицынран та специалистсем килсе хӑйсен Panasonic специалисчӗ те пирӗпе инҫетри ҫыхӑнупа тухса каласа пачӗ. Ҫак Ҫакӑн ҫинчен ӗнтӗ эпир чӑнах та музейсем ҫак иртнӗ ҫул вӗсен ӗҫӗсене мӗнле улӑштарчӗ, малалла ҫак иртнӗ ҫулхи опыта мӗнле эпир усӑ курма пултаратпӑр, ҫавӑн ҫинчен тӗплӗн калаҫрӑмӑр. Мӗншӗн тесен чӑнах та ӗнтӗ музей вӑл хӑйне евӗрлӗ ҫакӑн пек мӗнле калас, консервативлӑ вырӑн тетпӗр вӗт-ха, мӗншӗн тесен эпир ӗлӗкхи тупрана, культура несӗлне упрамалла пирӗн ҫавӑн пек таҫта чи малта пулма пултараймастпӑр тетпӗр хӑш чухне. А тепӗр енчен пӑхатпӑр та, чӑнах та музейсем нихӑш ытти культура учрежденисенчен нимрен те кая юлмаҫҫӗ. Хӑш-пӗр тӗлте маларах та пыраҫҫӗ тесе каласан та тӗрӗс пулать пуль. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ тата эпир мӗн ҫинчен калаҫрӑмӑр. Эпир ведь пӗр енчен упрапӑр, тепӗр енчен ҫак упракан япаласене ҫынсене кӑтартмалла. Унтан ҫак япаласене усӑ курса, музей япаласене усӑ курса пирӗн ҫӗршыври, обществӑра пулса иртекен пулӑмсем ҫинчен куравсем туса, тӗрлӗрен темиҫе-темиҫе ярӑм-ярӑм куравсем туса каласа памалла. Енчен те, сӑмахран, юрӑҫӑсем вӗсем юрӑпа каласа параҫҫӗ, артистсем сцена ҫине тухса калаҫаҫҫӗ, а эпир вара ҫак упранакан япаласене усӑ курса ӗмӗр хушшинче пулса иртнӗ тӗрлӗрен пулӑмсем ҫинчен каласа паратпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн музейсен хӑйне евӗрлӗ уйрӑмлӑхӗ пур. Куравсемпе эпир ҫынсемпе курав урлӑ калаҫатпӑр, музей япалисем урлӑ калаҫатпӑр. Ун ҫинчен те калаҫса илтӗмӗр. Кӑҫалтан пуҫласа, сӑмахран, ҫак япаласене мӗнле упрасси ҫинчен каласа паракан ҫӗнӗ правилӑсем йышӑннӑ. Ку вӑл чӑнах та питӗ кӑсӑклӑ япала. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр ну, мӗне хамӑрӑн специалистсене тӗрлӗ япаласене упракансене ӑнланмалла лайӑх пултӑр тесе, ҫак правилӑсемпе тӗрӗс ӗҫлемелле пултӑр тесе специалистсене чӗнсе илсе ӑнлантарса пама ыйтрӑмӑр. Пирӗн вӑл чӑнах та питӗ усӑллӑ пулчӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Музейсем хамӑр ӗҫченсемшӗн те, пирӗн пата хӑнана килнӗ ӗҫченсемшӗн те чӑнах та килекенсем 150 патне те ҫитрӗ. Специалистсемпе пӗрле хамӑр музей ӗҫченӗсем унтан пирӗн никам ҫак пирӗн ПФОри регионсенчен никам та юлман тесе каласан та тӗрӗс пулать. Хӑш-пӗрисем ҫывӑхрах вырнаҫнисем делегацисемпех килчӗҫ. Ҫавӑнпа та эпир питӗ савӑнтӑмӑр. Чӑнах та ҫулталӑк хушши пӗр-пӗрне курмасӑр пурӑнни вӑл пирӗншӗн мӗнле калас, тунсӑхлӑ пулнӑ япала. Ҫавӑнпа та ҫынсем чӑнах та савӑнса кӑмӑллӑ кайрӗҫ тесе шутлатӑп пирӗн патран. Сире тав тӑватпӑр ҫакӑн пек туллин каласа кӑтартнӑшӑн. Паллах, ытти регионти музей ӗҫченӗсемпе, ытти музейсемпе ҫакӑн пек тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлени вӑл умри ӗҫе тухӑҫлатма пулӑшатех темелле пулӗ. Чӑваш наци музейӗ кӑҫалхи ҫулталӑкпа ҫырлахас килмест манӑн. Ҫулсеренех ҫакӑн пек ҫӗнӗлӗхсене йышӑнса пырать тата малтан мала ӑнтӑлать. Майпа усӑ курса телекуракансене тата тимлӗрех пулма. ыйтатпӑр. Ҫак самантра сенкер экран ҫинче Чӑваш наци музейӗн пӗр пӗчӗк ӗҫӗ курӑнӗ. Эпир ятарлӑ сӑнӳкерчӗксенчен слайд-шоу хатӗрлерӗмӗр. Слайд-шоу пынӑ хушӑра Ирина Петровна, эсир Чӑваш наци музейӗн кун-ҫулӗ пирки каласа кӑтартӑр-ха. Пӗрле пӑхар-и вара? Ҫак слайд-шоу пынӑ хушӑрах сире хуравлама ыйтатпӑр. Вот кун-ҫулӗ еплерех пынӑ-ха малтанхи кунсенче мӗнлерех пулнӑ Чӑваш наци музейӗ? Ну, шутласа пӑхсан ӗнтӗ, сӑмахран, кӑҫал 100 ҫул пулсан пирӗн музее 2921 ҫултан ӗҫлеме пуҫланӑ. Музей туса ирттересси пирки калаҫӑвӗ вӑл кӑштах маларах та пулнӑ. Эпир хамӑра пирӗн республика вот пӗлтӗр 100 ҫул тултарчӗ ҫапла республикӑпа пӗрлех ӗҫлеме пуҫланӑ тесе калаҫатпӑр. Мӗншӗн ҫакӑн пек питӗ хӑвӑрт музей тӑвас тесе шутланӑ-ха? Мӗншӗн тесен республика тунӑ хыҫҫӑн пирӗн халӑхӑн хӑйӗн ҫинчен шутлама май пулнӑ. Несӗле упраса хӑварас шухӑш кӗрет пирӗн халӑха. Ҫавӑнпа та музей тӑвасси, мӗнле калас ӗнтӗ, ку вӑл хӑй пулмалли япала тесен тӗрӗс пулать. Ҫапла вӗт. Ҫавӑнпа та кӗркунне, 20-мӗш ҫулта кӗркунне ун ҫинчен калаҫнӑ, калаҫусем пулнӑ. Вара 21-мӗш ҫул пуҫламӑшӗнче, февралӗн 12-мӗшӗнче постановлени тухса пирӗн музей туса лартнӑ. Унӑн 100 ҫул хушшинче музей пирӗн вӑл хӑй ӗнтӗ тӗрлӗрен ятлӑ пулнӑ. Чӑвашсен тӗп музейӗ те, Чӑваш автономиллӗ республикин краеведени музейӗ те тӗрлӗрен ятлӑ. Халь ӗнтӗ вӑл Чӑваш наци музейӗ ятлӑ. Ма ҫавӑн пек ятлӑ-ха вӑл? Мӗншӗн тесен эпир шутланӑ тӑрӑх, эпир хамӑр республикӑра пурӑнакан чӑвашсемпе кӑна мар, ытти чӑвашсемпе те ӗҫлетпӗр. Эсир пӗлетӗр пурте, пирӗн республика тулашӗнче чӑвашсен 40 проценчӗ яхӑн пурӑнать. Ҫавӑнпа та республикӑри чӑвашсемпе кӑна мар, пирӗн республика тулашӗнче пурӑнакан чӑвашсен культурине сыхласа хӑварасси пирки те калаҫатпӑр эпир. Мӗншӗн тесен, ак сӑмахран, Самарӑра, Тутарстанра пурӑнакансен вӗсен тумтирӗ те хӑйне евӗрлӗ, кӑштах улӑшса тӑрать. Ҫапла енчен эпир мӗне тумтир пирки калас пулсан ӗнтӗ, костюм пирки, чӑваш хӗрарӑмӗн, арҫыннин костюмӗ пирки калаҫас пулсан, пирӗн республикӑра виҫӗ тӗрлӗ ҫапла вот анатри, анат енчи, Чӑваш Республики тулашӗнче пурӑнакансен чӑвашсен, вӗсен тумӗ хӑйне евӗрлӗ, культури те кӑштах урӑхларах. Ҫавӑнпа та вӗсен ҫинчен те ӗнтӗ вӗсен культурине упраса хӑвармалла, пуҫтармалла, экспедицисене ҫӳремелле. Ҫавӑнпа та пирӗн Республика музейне Чӑваш наци музейӗ тесе ят панӑ. Филиалӗсем ҫинчен каласа патӑм ӗнтӗ. Пирӗн ҫӗре 80 ытла ҫын ӗҫлет пирӗн музейра. Вӗсен хушшинче ҫакӑн пек тӗрлӗрен профессисем пур. Наука ӗҫченӗсемсӗр пуҫне тата пирӗн управҫӑсем пур, хранитель тетпӗр ӗнтӗ. Тӗп управҫӑ пирӗн пур музейра, питӗ хитре ятлӑ тетӗп, ятлӑ ун ҫак професси ячӗ. Тӗп управҫӑ вӑл пирӗн музейри япаласем мӗнле упранса тӑнишӗн ответлесе тӑрать. Ҫавӑнпа та ун уйрӑмӗнче тата управҫӑсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем кашни коллекцине упраса тӑраҫҫӗ, пӑхса тӑраҫҫӗ, докуменчӗсене хатӗрлеҫҫӗ, коллекцири япаласене пуҫтарса куравсем валли хатӗрлекен маҫтӑрсем пур. Унтан тата пирӗн реставратор пур. Реставраторсӑр пуҫне тата таксидермист. Ну, ку профессисем вӗсем ытти профессисенчен кӑштах уйрӑмрах, ҫавӑнпа та эп вӗсем ҫинчен каласа парас терӗм. Пирӗн музейӗн историпе енчен те камӑн паллашас тет пулсан, пирӗн халь тӗп ҫуртра, Хӗрлӗ тӳремре курав ӗҫлет. Куравӗ вӑл шӑп та лӑп пирӗн истори ҫинчен каласа парать. Унта ҫакӑн пек питӗ паллӑ япаласене туртса кӑларнӑ эпир курма. Пӗлмесен те пурте астӑваҫҫӗ, но нумайӑшӗ хальхи вӑхӑтра музее килсе пиртен. Ҫак сысна кӳлепи ҫинчен ыйтаҫҫӗ. Тен, ача-пӑча чухне эсир курни кулман-и, но сиртен аслӑраххисем, манпа пӗр ҫултараххисем, вӗсем астӑваҫҫӗ пуль пирӗн унчченхи экспозицинче, краеведени музейӗнче пысӑк кӳлепе 400 те 51 килограммлӑ пысӑк сысна кӳлепи тӑратчӗ. Ӑна Цивильскинче туса ӳстернӗ. Пурте ҫавна курасшӑн пиртен ыйтать. Ҫул храненире вырнаҫнӑччӗ. Халь акӑ пирӗн ҫак ҫутҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ коллекци ҫинчен каласа паракан курав уҫрӑмӑр эпир. Вот ҫак сысна, пысӑк сысна, паттӑр сысна кӳлепине ҫак куравра курма пулать. Енчен те камӑн та пулин курас шухӑш пур пулсан, ача-пӑча вӑхӑтне аса илес вӑхӑт пулсан, тархасшӑн пирӗн пата килӗр, курма пултаратӑр. Ирина Петровна, эсир сирӗн управҫӑ пурри пирки палӑртрӑр. Эпӗ, паллах та, хаклавҫӑ мар, ҫапах та куракан куҫӗпе сӑнанӑ май ҫакна ҫирӗплетсех калама пултаратӑп. Чӑваш наци музейӗн ӗҫченӗсем, филиалта тӑрӑшакансем те питӗ тӗрӗс методикӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем ача пахчине ҫӳрекенсене, шкул ачисене, студентсене ытларах явӑҫтараҫҫӗ хӑйсен куравӗсене тата хӑйсен ятарлӑ уявӗсене тесе палӑртас килет манӑн. Ку вӑл питӗ тӗрӗс. Ма тесессӗн лаша пуласси тихаран паллӑ, ҫын пуласси ачаран паллӑ теҫҫӗ-ҫке. Ҫавӑнпа та каласа кӑтартӑр-ха музей профессийӗсем пирки ӑнлантарнӑ май айккине кайиччен паянхи кун музейра ӗҫлес текен ҫамрӑксен йышӗ пур-и? Ну, эсир ак халь слайдсене куртӑр ӗнтӗ, ҫавӑнта эп чӑнах та питӗ савӑна пирӗн ҫамрӑксем ытларах. Пур пирӗн ҫамрӑксем, ҫавӑнпа та питӗ хаваслӑ пирӗншӗн. Вӗсем пирӗн пата эпир, сӑмахран, истори факультетне пӗтернӗ ҫамрӑксене хамӑр пата йыхравлатпӑр. Унтан виҫӗ пирӗн виҫӗ литература музейӗ пур пир, виҫҫӗ темелле ӗнтӗ, ӑна икӗ музейӗ вӑл Ҫеҫпӗл Мишшине халалланӑ, унтан литература музейӗсем. Унта ӗҫлеме эпир чӑваш чӗлхи факультетне пӗтерекенсене те йыхравлатпӑр. Унта, унта вӗсем пыраҫҫӗ, мӗншӗн тесен чӑваш литература музейӗсенче пирӗн писательпе поэтсене халалланӑ музейсенче чӑвашла калаҫма пӗлни питӗ кирлӗ ӗнтӗ. Ну, ытти вырӑс, ытти филиалӗсенче те эпир экскурсисене вырӑсла та чӑвашла та ирттеретпӗр, ҫавӑнпа та ку, ку хаклӑ япала. Ҫав, вот мӗнле калас ӗнтӗ, историксем, чӗлхене пӗлекенсем, ҫав тӗп професси пирӗн пата килме ҫакӑн пек професси илнӗ ҫынсем пирӗн пата килме пултараҫҫӗ теме пулать. Ну, унсӑр пуҫне пирӗн художниксем те пур, мӗншӗн тесен куравсене курав вӑл склад мар вӗт-ха. Ӑна тӗрлӗрен япаласене вырнаҫтарса, илемлетсе, унтан хучӗ ҫырнисене, этикеткисене илемлетсе вырнаҫтарса ҫынна пӑхма кӑмӑллӑ тумалла вӗт-ха пирӗн куравсене. Ҫавӑнпа та эпир художниксемсӗр, дизайнерсемсӗр ӗҫлеме пултараймастпӑр. Тата мӗнле ӗнтӗ? Ну, хальхи вӑхӑтра интернет уҫӑмӗнче ӗҫлеме, ӗҫлеме пӗлекен ҫынсем те кирлӗ, ҫапла вӗт. Унтан техникӑна, сӑмахран, планшетсене, ноутбуксене пӑхакан ҫынсем те кирлӗ. Тӗрӗссипе каласан, пирӗн питӗ пысӑк хуҫалӑх, ҫавӑнпа та куҫ, куҫа курман ӗҫ питӗ нумай. Ҫӗнӗлӗхсене пӗлекен ҫынсем нумайрах кирлӗ ӗнтӗ. Ҫӗнӗлӗхсене пӗлекенсем вӗсем ҫамрӑксен хушшинче нумайрах. Мария, эп сана каласа хӑварманччӗ. Эпӗ уявра пулса куртӑм ҫак семинарта ытти регионсенчен килнӗ хӑнасемпе. Эпӗ те паллашрӑм ҫак мероприятине. Халь вӑл пирӗн музей ҫынни тесен те юрать. Ҫак мероприятине эп ертсе пытӑм, сана каламан эпӗ. Ҫавӑнпа та сан хуравна, сан ыйтӑвна хуравласа Ытти регионсенчен килнӗ музейсенче те ҫамрӑк ӗҫлекенсем питӗ нумай, ҫамрӑк ҫынсем нумайччӗ. Чӑнах та ҫакӑн пек ҫӗнӗлӗхсене пӗлекенсем ҫынсем кирлӗ музейсенче ҫапла. Кирлӗ пулмасӑр кирлӗ, мӗншӗн тесен хӑш чухне акӑ мӗн пулать, эпир ӗҫне нумай тӑватпӑр, ҫапах та ӗҫӗ ҫинчен каласа пӗлместпӗр, каласа ма пӗлместпӗр. Вара музее пырса куракансем калаҫмӗ теҫ, чӑнах та питӗ кӑсӑклӑ сирӗн музейра теҫ, мӗнле интересно. Эпир ма маларах килмен-ши теҫҫӗ. Вара эп шутлап, ку вӗт ҫын вӑл ҫынсем мар, эпир хамӑр кӑштах айӑплӑ мӗншӗн тесен, чӑнах та хӑш чухне хамӑр ӗҫе те кӑтартма пӗлместпӗр пуль тесе шутлатӑп вара. Чӑнах та ҫакӑн пек 21-мӗш ӗмӗрте ӗҫлеме кӑна мар лайӑх пӗлмелле. Тата мухтанма та мухтанма та пӗлмелле. Хӑвӑн ӗҫ пирки лайӑх хитре каласа пама пӗлмелле. Тата ҫавӑнпа Ҫын патне ҫитерме. Мухтанни мар ӗнтӗ вӑл. Эпир хамӑр ӗҫе ҫын патне ҫитерме пӗлменни вӑл чӑнах та пире хӑш чухне йывӑртарах та пулкалать. Ҫапла. Ҫавна пӗлес пулать. Эпир паян телекуракансемпе ҫӗнӗлӗхсем пирки калаҫатпӑр. Вӑт 21-мӗш ӗмӗрте пӗр ҫӗнӗлӗхсенчен пӗри вӑл ӗҫе куҫӑмлӑн кӑтартма пӗлни те пулӗ. Ма тесессӗн, ну, 90-мӗш ҫулсене таврӑнсан та кирек епле профессири ӗҫре те ҫакӑн чухлӗ хут тултармалли, статистика ертсе пымалли пулман пулӗ. Паян тӗрлӗ интернет лапамӗсенче пӗр ӗҫ пирки вырнаҫтармалла. Вӑл вӗт-ха мӗн чухлӗ вӑхӑт кирлӗ тата мӗн чухлӗ специалист кирлӗ эсир палӑртнӑ пекех. Ҫапах та эсир ҫак ертӳҫӗ лавне ҫирӗп тытса пыратӑр, Ирина Петровна. Ҫавӑнпа та эпир вӑхӑтра Чӑваш наци музейӗнче, ытти филиалсенче пулса иртекен ӗҫсемпе паллашатпӑр. Ҫакӑншӑн сире тав тӑвас килет. Ҫӗнӗлӗхсем пирки сирӗнпе тӗл пуличчен телекуракансемпе сӑмахларӑмӑр. Ҫӗнӗлӗхсем тенӗрен Чӑваш наци музейӗ еплерех ҫӗнӗлӗхсемпе куллен усӑ курать-ха? Ну, хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ эпир чӑнах та интернет уҫӑмӗнче нумайрах ӗҫлес тесе шутларӑмӑр. Пӗлтӗрхи ҫул пандемии вӑхӑчӗ те пире ҫавна ӑнлантарса пачӗ пире. Сӑмахран, пирӗн форум, эпир ӑна халь гибридлӑ тепӗр хушӑмлӑ япала пулса тухрӗ. Мӗншӗн тесен эпир ҫак форум вӑхӑтӗнче инҫетрен ҫынсем пирӗн пата тухса калаҫма пултарчӗҫ. Ушкӑна мӗнле калам ӗнтӗ, хӑш-пӗрисем хамӑр пата килсе ӑнлантарса пачӗҫ ҫапла ведь выступленисем ирттерчӗҫ. А хӑшӗ-пӗрисем кашни площадкӑра кам та пулин е Zoom тӑрӑх, е урӑх каналсем урлӑ пирӗн пата хӑйсем патӗнчен килтенех пирӗн патра мӗнле калас, хутшӑнчӗҫ темелле ӗнтӗ. Ҫакӑн пек япала вӑл пирӗншӗн чӑнах та питӗ паха опыт, мӗншӗн тесен хӑш-пӗр чухне чӑнах та пулать, килеймест ҫын ҫапла вӗт. Анчах та вӑл мӗн калани унӑн опытне ытти ҫынсене каласа памалла. Ҫавӑнпа та эпир ҫакӑн пек ирттертӗмӗр ку форума. Виртуаллӑ экскурсисем пур-и Пур. Виртуаллӑ экскурсисем те пур пирӗн. Вӗсене пирӗн сайт ҫине кӗрсе курма пулать. Унтан енчен те мӗн патне те YouTube каналта та пирӗн видеоэкскурсисем пур. 3D-экскурсисем кашни филиалӑн ҫак ВКонтакте группинче вырнаҫтартӑмӑр, сайт ҫинче те пур. Ҫавӑнпа та камӑн пирӗн музей ҫинчен ытларах пӗлес килет, килте те уҫса пӑхма пулать. Ҫапах та ҫак вӑхӑт пире мӗн каласшӑн эп? Интернет уҫлӑмӗ, телевидени, вӑл, мӗнле калас, телевидени урли музейсемпе паллашасси питӗ лайӑх япала. Килтен те тухмалла мар. Анчах та музейӗн пахалӑхӗ мӗн вӑл? Вӑл туйӑм. Мӗншӗн тесен эп чӑваш тӗррине ҫак вӑхӑтра аса илеп. Чӑваш тӗррине экран тӑрӑх курма пулать. Ҫапах та ӑна куҫ умне илсе ҫывхарса курнине ним те ҫитмест. Мӗншӗн тесен, каҫарӑр ӗнтӗ, телевидени мӗнле чаплӑ пулсан та вӑл чӑваш тӗррин вот ҫак маҫтӑрсен кашни ҫиппине мӗнле вырнаҫтарни, тӗсне тӗрӗс кӑтартма пултараймасть. Унӑн, мӗнле калас, шӑрши те урӑхларах. Куҫпа курни, чунпа туйни чи пахи. Вот туйӑмсем пирӗн пата музее мӗн кирлӗ? Туйӑмшӑн килмелле, куҫпа курмалла. Ну, ала пурне те пӗр япалана та алпа тытма юрамасть, мӗншӗн тесен параймастпӑр чӑнах та ытти пулас ӗмӗрлӗхсемшӗн упраса хӑварас пулать вӗсене. Анчах та вот куҫа ҫывхарса пӑхса туйса илме май пулать. Ирина Петровна, эпир сире тав тӑватпӑр. Калаҫас та калаҫас килет ҫапах та. Вӑхӑт йӗппи малалла шунӑ май пирӗн сире тепӗр хут уявпа саламлас килет те эфирта тепре тӗл пуличчен темелле пулӗ. Ҫапах та сыв пулашиччен ӗҫтешсене Пӗтӗм тӗнчери музейсен кунӗ ячӗпе саламлама ыйтатпӑр. Тавтапуҫ. Калап. Тавах сире, эсир пурришӗн. Хисеплӗ телекураканӑмӑрсем, паян ир пулсан кӑларӑм тӗпелӗнче Чӑваш наци музейӗн директорӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Ирина Петровна Меньшикова пулчӗ. Эпир сирӗнпе нумайччен сыв пулашмастпӑр. Пурнӑҫри ҫӗнӗлӗхсем сире пур ырӑлӑх патне илсе ҫитерччӗр тата Чӑваш наци музейӗнче тӗл пуличчен тетпӗр. Ир пулсан кӑларӑма паян эпир ертсе пытӑмӑр. Дмитрий Вирьялов. Тата Мария Шагарова. Тепре тӗл пуличчен, юлташсем, сывлӑх сунатпӑр сире.